Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng thun đăo thun C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang čih. Črăn 5, glông 21 truh pơ 43. Lơm Yêsu Khua đĭ song truh pơ dih ia dơ̆ng, ƀing ană plơi pla lu lin pơjơnum tŏm Ñu. Ñu dŏ ƀơi hăng ia. Anai sa čô amăng ƀing khua sang jơnum, anăn Yairô, rai ƀuh Yêsu Khua, ñu kŭp ƀôn ƀơi tơkai Yêsu Khua, kwưh kwăn Ñu tui anai: Ană dra kâo či djai yơh. Rơkâo Ih rai ah tơngan kiăng kơ pơtlaih ñu hăng brơi ñu hơdip. Yêsu Khua nao tŏm pô anŭn. Khul ană plơi pla lu lin tui Ñu hăng sing djơ̆ Ñu. Hmâo sa čô bơnai tuh drah 12 thŭn laih, añ laih kơ tơnap biă mă, yua kơ lu ƀing nai jrao pơrơngiă hĭ soh abih gơnam ñu, hmâo samơ̆ ƀu plai ƀiă ôh, ƀiă dah jai kơtang tui. Hmư̆ hing boh tơhnal kơ Yêsu Khua, ñu rai gah rŏng amăng khul mơnuih lu, tĕk djơ̆ abăn song Yêsu Khua. Yua kơ ñu laĭ: Tơdah kâo tĕk djơ̆ abăn ao Ñu đôč, kâo mơnat laih. Tŏ tơnŏ drah anŭn khŏt mơtam, hăng bơnai anŭn mưn amăng drơi jan ñu hlâo laih mơ̆ng anŏ ruă. Lơm anŭn mơtam amăng lăm, Yêsu Khua hmâo pran djuh tơbiă mơ̆ng Ñu. Ñu wir lăng glaĭ khul mơnuih hăng tơña: Hlơi tĕk djơ̆ laih ao kâo? Ƀing čuăt tui laĭ kơ Ñu: Ih ƀuh yơh khul ană plơi pla kơsing djơ̆ Ih, hăng Ih tơña dơ̆ng: Hlơi tĕk djơ̆ ao kâo? Samơ̆ Yêsu Khua lăng jum dar, kiăng kơ ƀuh pô ngă laih tơlơi anŭn. Bơnai anŭn huĭ hăng tơtư̆ jơhir, yua kơ thâo anŏ jing laih kơ ñu. Hơnŭn ñu nao kơkuh ƀôn ƀơi anăp Yêsu Khua hăng laĭ abih tơlơi sĭt kơ Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mô̆, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih ih. Nao hiam hăng suaih hlâo anŏ ih ruă. Lơm Yêsu Khua dŏ pơhiăp, hmâo arăng mơ̆ng sang pô khul jơnum rai pơthâo: Ană ih djai laih, hơgĕt kiăng kơ gun kơ nai dơ̆ng? Hmư̆ dŭm boh hiăp anŭn, Yêsu Khua, pô khua sang jơnum: Anăm huĭ ôh, đaŏ gưt đôč bĕ. Laih anŭn Ñu ƀu brơi hlơi tui Ñu ôh, kơnơ̆ng kơ Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan adơi Zêbêđê đôč. Lơm gơñu truh pơ sang pô khua sang jơnum, Yêsu Khua ƀuh tơlơi prŏng prang arăng čŏk hia hăng ur kơtang kơtit, laih mŭt hăng laĭ kơ gơñu: Yua hơgĕt ƀing gih ngă prŏng prang hăng čŏk hia? Muai ƀu djai ôh, ñu pĭt đôč. Hăng gơñu tlao djik kơ Yêsu Khua pơ Ñu, laih pơđuaĭ abih ƀing gơñu pơ gah rơngiao. Ñu ba ama hăng amĭ mô̆ đet, hrŏm tơm ƀing pô kiaŏ tui hăng Ñu mŭt amăng anih mô̆ đet đih. Yêsu Khua dăng tơngan mô̆ đet hăng laĭ kơ ñu: Talitha kum, či laĭ: Ơ mô̆, kâo laĭ hăng ih, tơgŭ bĕ. Mô̆ đet tơgŭ mơtam hăng rơbat, yua kơ ñu 12 thŭn laih. Hăng ƀing gơñu dŏ suač kơ tơngia dlăng hling. Yêsu Khua khă gơñu anăm brơi pơthâo ôh kơ tơlơi anŭn. Hăng Ñu laĭ brơi kơ mô̆ đet ƀơ̆ng huă. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ abih bang amăng hrơi hiăp Yêsu Khua tui ơi Markô ñu čih hrơi anai. Anŭn yơh ñu kiăng ta thâo krăn, kiăng ta thâo gưt kơ Ama Adai. Lơ̆m ta gưt amăng tơlơi ruă kă ta, ñu mơmŏt laih. Lơ̆m ta gưt, lơ̆m hmâo tơlơi djai, mă hơdip glaĭ. Anŭn ta kiăng thâo krăn Yêsu Khua. Ñu yơh Pô Khua Yang Adai abih bang. Anŭn amăng hră anai, kơ sa čô pô ană khul jơnum ñu kwưh Yêsu Khua kiăng pơklaih ană ñu amăng tơlơi ruă kă. Lơ̆m Yêsu Khua ñu nao hmâo sa čô pô dra 12 thŭn tuh drah. Ñu mưn amăng pran jua kơ ñu, lơ̆m ñu tĕk djơ̆ ƀăn ŏng ao Yêsu Khua ñu mă tlaih. Lơ̆m anŭn yơh ñu tĕk sing djơ̆ Yêsu Khua. Ñu mưn amăng pran jua ñu tlaih khŏt amăng tơlơi drah anŭn. Anŭn lơ̆m Yêsu Khua tơña ñu huĭ. Lơ̆m anŭn ñu tĕk, ñu rơkâo Yêsu Khua, ñu phaih tŭm amăng tơlơi ñu mưn. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ: Ơ mô̆, pran ih đaŏ gưt, pơtlaih laih ih. Lơ̆m anŭn pô ană pô nai sang jơnum hmâo arăng nao pơthâo ană ñu djai laih. Anŭn Yêsu Khua ñu tlưh tai boh, ñu laĭ: Anăm huĭ ôh, ih gưt đôč bĕ, mă hmâo tơlơi pơtlaih. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơƀuh ta dua črăn, sa pơtlaih amăng tơlơi ruă kă, sa ñu pơtlaih amăng tơlơi djai hăng hơdip glaĭ. Anŭn ta bơni pơang Ơi Adai, bơni abih bang, kơ mă ayŏng ta, rơkâo anai.